O Instituto Sorei de Cambados adáptase ás novas demandas do mercado laboral e será o primeiro centro da comarca en impartir unha FP dual. Con este novo sistema modifícase o segundo curso da FP Superior de Sistemas de Telecomunicacións e Informáticos. El primer curso queda tal y como está, se hace entero en el centro educativo y es durante el segundo curso cuando hay cambios. Hasta ahora se hacían los dos primeros trimestres en el centro y en el tercero se iba a la empresa a hacer la FCT, y ahora va a ser solamente el primer trimestre en el centro educativo y después en enero ya se pasa a la empresa. Y hay otra diferencia importante, que es que antes no se cobraba, los alumnos que iban a la FCT no cobraban nada y ahora pues tienen una pequeña asignación por parte de la empresa que no es gran cantidad, porque es al menos tiene que ser la mitad del salario mínimo interprofesional. A implantación da FP dual non elimina o modelo actual. O alumnado deste ciclo superior do Sorei, ao chegar ao segundo curso, poderá escoller o sistema que prefira. Hay dos tipos de alumnos que hacen ciclo superior. Algunos que directamente piensan ya en empezar a trabajar, está especialmente pensada para ellos. Hay otro tipo de alumnos que son los que a lo mejor quieren estudiar otro ciclo después o quieren seguir en la universidad, pues no estaría tan pensado para ellos. Pero para los que quieren empezar a trabajar directamente es una oportunidad de empezar antes, de insertarse mejor en el mundo laboral y empezar antes a cobrar un sueldo. Dende o Sorei decidiron implantar esta nova modalidade ante a demanda das empresas, buscando aumentar as posibilidades de contratación do alumnado. Bueno, nos viñeron asesorando un pouquiño tamén, porque ahora o futuro tende a ir por aí, a FP dual. Non sei se por causa de que as empresas tamén necesitan xente especializada, nós tamén nos animamos a eso, a ver si desta maneira tamén pois, se coloca máis xente a facer a traballar no mundo laboral, digamos. Isto, a FP ten que ser sempre para que acaben traballando. Si poden ir despois a facer unha carreira universitaria, pois moito mellor tamén. O instituto colabora con preto de 20 empresas para dar saída aos novos técnicos. A inserción laboral do centro ronda o 100% e os traballos máis demandados son na instalación de fibra.